Mandok hata molo mandulo na marsahit. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, ala diramoti jala diiringiring do hita, boi hita marpungu di partingkian on. Jadi di hamu ibotonami, ro do hami mandulo hamu di partingkian on, ala hubege hami do songgop parsahiton tu pamatangmuna di ari naung salpu. Alai puji Tuhan ma, mauliate ma di Tuhan, ala nunga lam sehat hubereng hami pamatangmuna di partingkian on. Asi ma tutu roha ni Tuhan, marhite tangiangta di partingkian on, tu hatop ma mahipas pamatangmuna, margogo ma ubat na pinanganmuna, margogo ma sipanganon dohot siinumon na dipanganmuna, tu hahipason ni pamatangmuna. Suang songon i ma angka medis na manjama, diparbisuhi Tuhan ma. Anggiat marbisuk nasida mambantu pemulihanmuna. Asa anggiat ma tutu sahit na di pamatangmuna i, tanggal ma i so dihilala hamu, peut so diboto hamu. Asa anggiat hatop hipas hamu, asa boi hamu mangulahon angka ulaonmu siganup ari tu joloan ni ari on. Tung songon i pe hata na boi hupasahat hami tu hamu, Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Boti ma.